Vorotaki na sere ma awa. Ia na vibes, jo, ina. Right. Na 231, Waimanu Road i Suva, vakamacalataka mada Dems, ena mataka qo. Meke toka qo e dua na vuniquawa e tautuba. Macawa sa oti, meke toka qo e dua na vuniquawa e tautuba. Macawa sa oti au raica ni se vakarara toka ga e dua na vica na vua na, ena vua ni quawa, e? Io. Ia, o qai lesu mai nikua, sa da sila toka qori ra. Okay. Na kaukauwa ni cagi ena 231 Waimanu Road e Suva ni muria cake mai na gaunisala na Waimanu. Donu vakavinaka. E, qai vakasamataka ni o rai ni qo, o bau raica na matanisiga Atu? Sega sara. Vuni sara toka e vuni. Ia. E sa solegi keda tu o na cagilaba na kena kaukauwa, na kena revurevu ena gauna qo. Ia. E? Ni yadra vinaka na wekada, vakabauta ni da yadra cake mai, da taleitaka na siga nikua. Ia. Ena vu ni kena marautaki tu na noda bula ena siga edaidai. Ia na noda sere ma awa vibes, ina na siga vinaka nikua, na sere me baleta na koronivuli. Ia. Na Ratu Navula College. Vakabula vakayadra vei kemuni kece sara na gonevuli ni Ratu Navula, kemuni na gonevuli oti tale ga mai kina. E itubatuba dua ni veisusu ni dau tokona tu na koronivuli qo, na Ratu Navula College. Right. Dua mada ga na vakavinavinaka vei ira na luveda era na vakaitavi, era vakaitavi tiko na macawa sa oti. Io, right. Rua na zone vakayacori ena koro turaga e Suva, na Tailevu zone vata kei na Triple N zone. Vakacavara tiko na zone vei iratou na wekada mai Macuata. Io, na Macuata zone 2. Macuata zone 2. Ka keitou vakabauta na veiwekani qo na Easter Games tale ga. Io. So na trial tale ga era vakayacori kina ena macawa balavu ni Siga ni Mate, eda mai vakanadakuya. Da raica tiko na itukutuku ni qito ni vuqa tale ga vei ira na luveda era nanamaki ena vuku ni Kau Games. Era mai vakatovolea tale ga na nodra gauna ena vuku ni sotasota ni Easter Games. Ia, sa vakarau tu qo Tevita Bautarua, me baleta na sere ni koronivuli e Ratu Navula. Ratu Navula College, tauyavu ena yabaki 10 College. Tauyavutaka na koronivuli qo o ira na turaga bale, na veituraga bale, io, turaga ni vanua, liutaka tiko na Senata vakacegu kei na momo na Tui Nadi, o Ratu Napolioni Dawai. Qo ena kena nanumi me vakaduri e dua na koronivuli me baleti ira na gone iTaukei. Right. E kilai na koronivuli oqo ena vuku ni vuli ka kei na vocational training. Vaka sara tale ga kina na nodratou cakacaka iratou sara ena vuku ni qito rakavi. Donu vakavinaka. Donu vinaka. 2013, dua toka mada Rugby Excellence qori. Right, na 2013, e cavuisausau kina na koronivuli qo, ka matai ni koronivuli mai na yasayasa vakara me winitaka mai na Coca-Cola Games, Coke Zero Deans, ai, na Coke Zero Deans, e? Under 18 trophy, io, na qito rakavi qo, qo na nodratou mai vakadrukai QVS ena kai 19 kei 16. Qo na nodratou yabaki o Kitione Taliga. Right. Right, io. Donu vinaka. Na 2013 tale ga. Io. Eratou a mai qaqa kina, long term unbeaten record. Io. Na nodratou under 15 grade. Mai. Qo na 2010, me yacova sara na nodratou under 18 title. Io. Qito rugby, rugby league. Io. O ratou kena dau tale ga na qito rugby league. A ratou a mai qaqa kina ena Vodafone Fiji Secondary School Rugby League Competition. A ratou yacova sara final ni 2014. Io. Ena sotasota ni rugby league. Io. Ena noda vanua. E vei kemuni na wekada na veitokani vuli mai, na itukutuku lekaleka me baleta na koronivuli na Ratu Navula College, me vaka na laga vei keda na mataka ni veiqaravi nikua na Sere Ma Awa. Ia na vibes e tio ina. Tevita. Ena vinaka mai na yasayasa vaka-Ra, ena vuku ni veitokani, vakakilai tiko vakalevu na veisoli ni draki. Ena gauna oqo, ia keitou nuitaka na veiwekani oqo ni na warai ni vakataotaka na kamikamica ni veiciqomi ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. MCF office na Tovi Jeti, ena vinaka Jone Mocetai, Nem Salu, Sera Wakani, Vincent Weka. Biosecurity vata kei Sakio Naweka ena tabacakacaka ni ovisa. Dou bula, dou bula. Seka Pensoni, yadra, yadra vinaka. Maraia Mara, dou yadra vinaka mai Drasa, Lautoka. Kaukaua sara tiko na cagi kei na uca vakilai toka mai Drasa ena mataka vinaka nikua, isa. Dou yadra vinaka Malakaia mai Vava. Leba Takai. Yadra, yadra vinaka, yadra vinaka. Semi Uradradra. Io. Dou yadra vinaka. Tamai Waisa, yadra, Mele Calevu, yadra vinaka turaga Nait. Sa. Nem Salu. Ia, rau sa sara tiko vakalevu na wekada na liga ni veiqaravi na MCF, e? Ena gauna oqo vaka kina vei iratou na tabana ni draki, tabana ni ovisa. Right. Kena na maroroi tiko na bula vei ira na lewe ni vanua. Sa na cimi tu o Ratu na vula. Seke penisoni, ni yadra vinaka. Rarama sivia na imatai noa, James. E? Io. Io. E, vata, vata. Na vauta, ori vauta. Vauta ve. Na cava iko cakava na siga ni mate? E cava? A cava iko cakava na siga ni mate? Au mai cakacaka. Au mai cakacaka. Sega, baleta ni dua tani vei keitou na mataka nikua. E sega, da marautaka tu ga na draki vata kei na cina. Cina kei suka. E coqa na yadre mo na cagi labo vene. Nem Salu, dou bula, dou bula. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Jone Mocetai, Nem Salu MSF. O Vincent. Vincent Parera. Sa. Ni levu sara tiko na wekada mai na yasayasa vaka-Ra era vakau tiko mai na itukutuku ena vuku ni draki veisau. E vakilai voli mai na Muaira ni noda vanua ena gauna oqo. Me kere tiko na maroroi tiko na luveda. Usaia Rokobia, au yadra vinaka, Lesi Sokia. Makbul. Sema tiko o Sebua Gucaki qo. Mai USP, Pacific TAFE Monivatu. Monivatu, sa dina. Right. Matewa Niutabua. Mai Ozi ga qo. Wow. Sa dina. Water Authority of Fiji mai Savusavu, ratou dua vata voli mai o Rokora Calata. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra, yadra, yadra vinaka. Usa Rokobiau. Nem Salu, yadra vinaka. Io, vuqa sara ira na sema voli tiko mai na otela ni saravanua mai Malolo. Io, io. Era vakauta tiko mai na nodra na itaba ni kaukauwa ni cagi kei na uca sa dua na ka. Io. Isa lei. Dina sara, dina sara, dina sara. Gauna qo sa gauna ga ni gunu ti. Ka dina. Eda toka i vale gunu ti. Gunu ti cava, gunu ti cava? Ka ga sa rawa, ka ga takoso, na ka ga era ni lauma mai, gunu titaki. Ka dua. Pepa, ka teni, ka teni qori na incense. Yalo kaukauwa qo. Ei. Sa. Na toka na vakarautaki ena vakacabisiga, vakacabisiga, vakacabisiga. Vei kemuni na wekada na voqa na Edu mai Tevi, tabauta rua vei keda ena mataka edai. Na sere ni koronivuli na Ratu na Vula College. Ena vukumuni na gonevuli ni Ratu na Vula. Sa vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vakavakarau. Dina sara. Ena Coke Games. Sa toka qo ka e matada. Vei kemuni na wekada na veitokani mai na noda gauna vakarautaki na mataka nikua. Qai sema tale mai na noda gauna vakarautaki ena gauna vata vaqo. Na sere ma awa. Ia na vibes e tio ina.